Governu liuhusi Prezidente Konsellu Ministru ofisialmente entrega ambulánsia rua ba Servisu Saúde Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Serimónia ko'a fita no entrega xave ba Prezidente RAEOA Mari Alkatiri ne'e hala'o iha Palásiu Governu, segunda loron 1 fulan Abríl tinan ne'e. Hafoin simu xave ambulánsia husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, Prezidente RAEOA Mari Alkatiri hateten, ambulánsia ne'e kompletu ho fasilidade no ekipamentus modernu. Aleinde ne'e, kompletu mós ho sala unidade kuidadu intensivu. Tanba ne'e, Prezidente RAEOA ne'e husu ba pesoál sira ne'ebé mak uza kareta refere tenke hetan formasaun antes. Ministru na Prezidénsia do Conselho de Ministros halo entrega ambulánsia rua ba Oekusi. Ne'e mai husi orsamentu 2018 nian. Tama iha Ministériu, Prezidénsia do Conselho de Ministros, para sosa duni ambulánsia rua ba Oekusi. I ohin ha'u mai simu, i ha'u hanoin ambulánsia ne'e ambulánsia ida ke modernu, ambulánsia ida ke kompletu. I tanba ne'e sei presiza mós atu treinu ita-nia kondutór, atu treinu ita-nia doutór sira ke akompaña iha ambulánsia ne'e. Ambulánsia ne'e la'ós ba foti moras nia naran, tenke lori ho doutór hotu. Tenke lori ho enfermeiru, buat sira-ne'e hotu, entaun tenke halo programa ida de treinamentu iha Oekusi para bele mós manutensaun, halo manutensaun, dala barak ita-nia sala iha manutensaun ba mákina sira. Tanba ne'e maka ha'u hanoin presiza duni treinamentu i define planu de manutensaun ba. Diretór Jerál Prezidénsia Konsellu Ministru Pedro Feno hateten, orsamentu ne'ebé Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru aloka ba ambulánsia rua ne'e mai husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2018, ho totál dolar amerikanu millaun 240. Orsamentu aloka mai iha Prezidénsia Konsellu Ministru, liuhusi kompromisu ida Governu Sentrál, ne'ebé ho ida-ne'e maka administrativamente ami ezekuta tuir nia prosedimentu aprovizionamentu ninian, ho ida-ne'e maka ohin rezultadu ne'ebé maka ita hotu-hotu akompaña, i hein katak rezultadu ida-ne'e bele fó suporta asisténsia médika ba iha rejiaun. Xefe Departamentu Emerjénsia Médika Ambulánsia Nuno Vital Soares informa, ekipamentu ne'ebé mai ho ambulánsia ne'e avansadu, hanesan monitór ne'ebé halo evaluasaun totál ba sinais vitál nian no sira seluk tan. Oke, iha deskrisaun ekipamentus mak hanesan monitór, monitór ne'ebé maka halo evaluasaun totál ba sinais vitais nian, nune'e mós ba eletrokardiograma ba fuan nian, nune'e mós ba mákina ne'ebé mak bele bomba ba ita-nia korasaun, wainhira pasiente kuandu hetan difikuldade ba respiratóriu ou dalan iis, nune'e mós karik ba iha mós ekipamentus ida para bele chupa, hasai raan ou difikuldade iha respiratória kakorok, bainhira pasiente buka atu dada iis la hetan, entaun ita bele hasai nia raan maten ou kabeen barak iha ibun laran. Nune'e mós ita bele uza ekipamentus para bele loke ibun laran, hatama tubu ba para bele apoiu ou ajuda lalais pulmaun para bele fó dalan iis. Ambulánsia ho marka Toyota Land Cruiser ne'ebé hola husi nasaun Dubai. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.